하나님 말씀을 봉독합니다. Зачитаем Слово Божие, от которого будем сегодня получать благодать. 출애굽기 3장 4절에서 5절까지의 말씀입니다. Книга Исход, 3 глава, стихи 4 и 5. 출애굽기 3장 4절로 5절까지의 말씀을 같이 합독합니다. Читаем все вместе Исход, 3 глава, стихи 4 и 5. Господь увидел, что он идет смотреть, и возвал к нему Бог из среды куста и сказал: Моисей, Моисей. Он сказал: Вот я. И сказал Бог: Не подходи сюда, сними обувь твою с ног твоих, ибо место, на котором ты стоишь, есть земля святая. 아멘. Аминь. 거룩한 신반끈을 동여매고 라는 제목을 함께 하나님 말씀을 나눕니다. Поделюсь благодатью на тему «Обвязывая шнурки святой обуви». 하나님께서 하나님의 일을 하실 때 Когда Бог совершает свое Божье дело, 독특한 방법을 사용하십니다. Он использует какие-то характерные способы. 하나님은 전능하신 하나님이시기 때문에 Бог — это всемогущий Бог. 능치 못할 일이 없으십니다. Поэтому для Него нет ничего невозможного. 그분 앞에는 문제도 없습니다. Перед Ним проблемы не существует. 그 어떤 문제가 있더라도 그것은 전혀 문제가 되지 않습니다. Какая бы ни была проблема, для Бога это не проблема. 왜냐하면 우리 하나님은 크신 하나님이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что наш Бог — это великий Бог. 그런데 그렇게 크시고 능력 많으신 하나님께서 И вот такой великий, всесильный Бог, 하나님의 일을 하실 때는 하나님의 방법으로 하나님의 일을 하십니다. совершая свои Божьи дела, работает своими Божьими способами. 그것은 사람을 통하여서 일을 하신다는 것입니다. Каковы его способы? Он работает через человека. 저와 여러분을 하나님이 사용하기를 원하십니다. Бог желает использовать и меня, и вас. 하나님이 우리를 죄 가운데서 구원하여 주신 이유는 Причина, по которой Господь нас спас из греха, 하나님이 우리를 사용하시기 위해서입니다. для того, чтобы нас использовать. 하나님께서 우리를 사용하셔서 Бог нас использует, 하나님의 복음을 전하게 하시고 чтобы мы несли Божью благую весть, 교회를 세우게 하시고 чтобы мы ставили церковь, 하나님이 다시 오실 그 길을 준비하게 하십니다. чтобы готовили путь для второго пришествия Господа. 우리는 이 사명이 우리에게 있는 것을 알아야 합니다. Мы должны сами понимать, что у нас есть именно такая миссия. 오늘 이 귀한 은혜의 자리에 И сегодня на таком месте драгоценной Божьей благодати 예수의 이름으로 함께 모였습니다. мы собрались во имя Иисуса. 우리가 기대하고 소망하는 것은 Чего мы ожидаем, на что надеемся? 하나님입니다. Бог. 우리가 기대하고 소망하는 것은 На что мы надеемся, чего мы ожидаем? 하나님의 영광입니다. Слава Божья. 이것이 예배이고 Это поклонение. 우리가 해야 될 사명입니다. Это миссия, которую мы должны исполнить. 오늘 본문에 기록되어 있는 한 사람이 있습니다. Сегодня есть человек, о котором мы читали в тексте, который записан в Библии. 하나님이 이 사람을 택하셨습니다. Этого человека Бог избрал. 그 사람은 모세입니다. Это Моисей. 모세는 하나님의 사람이었고 Моисей был человеком Божьим. 하나님을 사랑하는 자였고 Он был возлюбленный Богом. 하나님을 위해서 일하는 И 자였습니다. человек, который работал ради Бога. 그런데 이런 모세를 하나님이 바로 세우지 않으셨습니다. И вот такого Моисея Бог не начал Бог сразу использовать. 무려 80년을 기다리셨습니다. Но он ждал целых 80 лет. 모세의 인생의 80년은 굉장히 중요한 인생이었습니다. 80 лет для Моисея это по-настоящему очень важный период жизни. 우리의 인생도 마찬가지입니다. И также в нашей с вами жизни. 의미 없는 인생은 없습니다. Нет бессмысленной жизни. 의미 없는 경험도 없습니다. Нет бессмысленного опыта. 우리의 인생은 우연이 아닙니다. Наша жизнь это не случайность. 오늘 우리가 서로 만난 것도 우연이 아닙니다. И то, что мы с вами сегодня встретились на этом месте, тоже не случайно. 우리가 함께 예배하는 것도 우연이 아닙니다. И то, что мы вместе поклоняемся Богу, это тоже не случайно. 하나님이 한 사람 모세를 80년 동안 준비하셨듯 Как Бог готовил одного Моисея в 80 лет, 오늘 저와 여러분을 준비하셔서 Он также готовит нас сегодня, 이곳에서 만나게 하셨습니다. чтобы на этом месте сегодня у нас состоялась встреча. 드디어 모세의 나이가 80이 되었습니다. Наконец, Моисею исполнилось 80 лет. 다른 말로 표현하면 Иными словами, 하나님의 때가 된 것입니다. пришло время Бога. 하나님의 때가 되자
Пришло время Бога. 하나님은 사람을 사용하셔서 И Бог стал человека использовать, 하나님의 영광을 나타내시기 시작했습니다. чтобы явить свою Божью славу. 모세의 나이가 80이 되었고 Моисею 80 лет, 준비가 되었습니다. и он готов. 그리고 하나님의 영광이 나타났습니다. И явилась слава Божья. 호렙산 자락에서 양을 치고 있는 모세에게 Моисей, который пасет овец у горы Хариф, 하나님의 영광이 나타났습니다. является слава Божья. 사랑하는 성도 여러분, Возлюбленные братья и сестры, 우리의 삶 가운데 в нашей жизни 하나님의 영광이 나타나야 합니다. должна явиться слава Божья. 하나님의 영광이 임해야 합니다. Должна сойти слава Божья. 그때 하나님의 역사가 나타나는 И 것입니다. тогда начинается действие Бога. 모세는 하나님을 만나자 Когда Моисей встретился с Богом, 자신이 누구인지 발견하였습니다. он обнаружил, кто он на самом деле. 80년 동안 삶을 살았지만 Я жил 80 лет, 모세는 자신의 정체성에 대해서 잘 몰랐습니다. но я не знал на самом деле, кто я. 내가 도대체 누구인가? Кто же я? 내가 바로의 공주인가? Я сын принцессы фараона? 내가 바로의 아들인가? Или я сын фараона? 내가 바로의 왕자인가? Или я принц? 자신의 신분에 대해서 잘 몰랐습니다. Я плохо знаю свое положение. 양을 치면서 자신이 목동인 줄 알았지만 Разводя овец, он думал, что он пастух. 그것도 자신의 정체성이 Но 아니었습니다. это тоже не было его сущностью. 하나님의 영광이 임하자 Когда сошла на него слава Божья, 자신이 누구인지 알았습니다. когда он понял, кто он на самом деле, 하나님을 만나야 нужно с Богом встретиться. 내가 누구인지를 알 수 있습니다. Тогда я понимаю, кто я. 하나님을 만난 모세는 Моисей, который встретился с Богом, 자신이 누구인지 알았습니다. понял, кто он. 그리고 하나님이 모세를 불렀습니다. И Бог призвал Моисея. 모세는 응답했습니다. И Моисей ответил. 이렇게 역사가 시작되는 것입니다. И так начинается история. 하나님의 영광이 있는 곳에 Там, где есть слава Божья, 하나님의 부르심이 있습니다. там есть и призыв Божий. 그 부르심을 통하여서 Через этот призыв 모세는 사명을 발견하게 됩니다. Моисей для себя обнаружит свою миссию 그리고 자신을 발견하게 됩니다. и обнаружит самого себя. 오늘 창립 26주년을 맞는 이 몸된 교회에 В этой церкви, которая сегодня отмечает 26-ю годовщину, 하나님의 영광이 임하기를 기도합니다. я молюсь о том, чтобы на это место сходила слава Божья. 하나님의 사명이 다시 전달되기를 원합니다. Для того, чтобы на этом месте миссия Божья могла заново загореться и быть исполнена. 그래서 이 교회가 앞으로 어떻게 나아가야 될지를 발견하는 시간이 되기를 원합니다. Я желаю, чтобы каждый для себя понимал, чем должна наша церковь заниматься дальше. 우리는 다시 출발해야 합니다. Нам нужно начать все заново. 다시 거룩한 신발끈을 동여 매야 합니다. Нужно опять обвязать наши шнурки святой обуви. 이 하나님의 영광이 임하는 이곳에 На это место, где сходит слава Божья. 하나님이 우리를 부르심도 있는 것입니다. Это место, где Бог призывает нас с вами. 모세는 하나님을 만나자 Когда Моисей встретился с Богом, 그의 발에서 신발을 벗어야만 했습니다. он должен был снять обувь со своих ног. 80년 동안 살고 왔던 모든 것들을 다 포기해야만 했습니다. То есть нужно было отказаться от всего, чем он жил свои 80 лет все это время. 신발을 벗는다는 것은 Снять обувь 나의 모든 주권을 내려놓는다는 것을 의미합니다. означает оставить полностью весь свой суверенитет. 나의 모든 주권을 내려놓는다는 것은 Я оставляю все свои права. 하나님이 주인이심을 고백하는 겁니다. Это мое исповедание, что Бог мой хозяин. 하나님의 영광이 임하는 이곳에 И на это место, где сходит слава Божья, 우리의 모든 주권이 포기되어지는 на 것입니다. этом месте отказываемся от всех своих прав, от всякого своего 이 суверенитета. 심켄트 순복음교회가 26년 동안 올 수 있었던 것은 Почему существовала 26 лет Шимкенская церковь Сунбагым? 우리의 노력과 Наше старание, 우리의 의지와 наша воля, 우리의 성실이 하나님을 향하여 나간 그런 모습뿐만 아니라 наша верность не только это послужила всему этому, 하나님이 함께 하신 것입니다. но потому что Бог был здесь, в этой церкви. 하나님이 이 일을 하신 것입니다. Потому что Бог это совершал. 하나님의 영광이 아니었으면 이곳에 하나님의 교회를 세우셨을 리가 없습니다. Если бы не слава Божия, здесь нет причины стоять в такой церкви. 우리는 26년을 뒤로 하고 Мы идем с вами на 26 лет назад, 새로운 한 해를 준비하는 삶을 살아야 합니다. чтобы готовить себя опять к Новому году, к новому поколению. 그러기 위해서는 먼저 А
А для этого прежде 우리의 주권을 내려놓아야 합니다. нужно оставить свои права, свой суверенитет. 하나님이 우리의 주인 될 수 있도록 모든 것을 주님께 올려드려야 됩니다. Нужно все отдать в руки Господа, чтобы Он мог стать нашим хозяином. 하나님의 부르심 앞에 우리가 온 마음으로 순종하는 모습입니다. Необходимо полное послушание всем своим существом перед Его призывом. 하나님의 말씀에 복종하겠다는 결단입니다. Необходимо решение: Бог, я буду подчиняться Твоему Слову. 오늘 이 시간 하나님께서 주시는 말씀의 은혜가 가득할 것입니다. И сегодня нас переполнена благодать Слова Божьего, которое Он дарует каждому. 하나님이 이곳에 임하셔서 불꽃처럼 우리 가운데 나타나실 것입니다. На этом месте Господь сойдет и явит себя в пламени. 우리는 먼저 우리의 주권을 내려놓아야 합니다. Нужно прежде оставить нам свои права, свой суверенитет. 그리고 하나님의 영광을 구해야 합니다. И потом искать нужно славы Божьей. 하나님의 영광이 임할 때 Когда сходит слава Божья, 우리 안에 기쁨이 넘쳐날 것이고 тогда нас переполняет радость. 우리 안에 평강함이 넘쳐날 것입니다. Нас переполняет мир. 이 기쁨은 Эта радость, 이 평강은 этот мир, 세상이 주는 것과는 다른 평강입니다. это не то самое, что дает нам этот мир. 하나님의 영광으로 말미암은 기쁨입니다. Но это радость, приходящая из-за славы Божьей. 우리에게 이 영원한 은혜가 가득하기를 예수님으로 축복드립니다. И я желаю, чтобы такая благодать переполняла нас во имя Иисуса Христа. 모세가 예수 그리스도와 하나님의 영광 앞에 섰던 그 거룩한 자리는 На том святом месте, где Моисей стоял в присутствии славы Божьей, 오늘 이 침켄트 순복음교회가 하나님의 영광 앞에 서 있는 이 모습과 같습니다. это то же самое, что стоит сегодня Шимкенская церковь в присутствии славы Божьей. 하나님이 우리에게 말씀하십니다. Бог говорит: 내 발에서 신을 벗어라. сними обувь с ног твоих, 나의 영광이 너희와 함께 할 것이다. и тогда моя слава будет вместе с тобою. 너희가 행하는 것이 아니라 Не ты это будешь делать, 내가 행할 것이다. я это совершу. 너의 영광이 아니라 Не твоя слава, 나의 영광이 나타날 것이다. но моя слава явится. 우리는 우리의 신발을 벗고 Нужно снять нам свою обувь 하나님의 영광을 구하는 자가 되시기를 소망합니다. и искать славы Божьей. 두 번째입니다. Второе. 이제 우리는 새로운 신발을 신어야 합니다. Теперь необходимо обуваться нам в новую обувь. 도대체 어떤 신발을 신어야 할까요? Какую обувь нам нужно теперь обуваться тогда? 거룩한 복음의 신발을 신어야 합니다. Обувь Святого Евангелия. 이 침켄트에 하나님이 하나님의 교회를 세우셨습니다. Здесь в Шимкенте Бог поставил Церковь Божию. 그리고 우리는 다시 한번 하나님이 주시는 사명 앞에 서야 합니다. И нам нужно опять стать перед миссией, которую Господь дает нам. 우리의 사명은 너무나도 분명합니다. Наша миссия чересчур четкая и определенная. 복음을 향한 하나님의 부르심입니다. То есть это призыв ради Евангелия Божьего. 이 복음이 다시 우리를 하나님께로 인도할 것이고 Это Евангелие заново нас приведет к Богу. 이 복음을 통하여 나가는 자들에게 하나님의 영광이 임할 것입니다. Для тех, кто идет к Богу через Евангелие Божие, и сойдет слава Божья. 우리의 모든 주권을 내려놓고 신발을 벗은 상태에서 Состояние, когда мы оставили все свои права и сняли обувь с ног своих. 다시 우리를 부르신 복음의 신발에 끈을 동여매고 Нужно обвязать ремень обуви благовестия. 주님이 말씀하시는 그곳으로 И в то место, о котором Господь говорит нам, 우리는 함께 나아갈 것입니다. нам нужно идти вместе. 두려워할 수 있는 길이 아닙니다. Это не путь, где можно бояться, 염려하는 길이 아닙니다. не путь, где нужно заботиться, 주님이 함께 하시기 때문입니다. потому что Господь вместе с нами. 우리가 신고 있는 이 복음의 신발은 Обувь благовестия, которым мы сами обули себя, 하나님의 거룩한 영광의 증거입니다. это подтверждение тому, что с нами пребывает святая Божья слава. 우리가 예수 이름을 증거하고 Когда мы с вами говорим об имени Иисуса Христа в своих свидетельствах, 예수 이름을 선포하는 곳마다 провозглашаем имя Иисуса Христа, 복음의 은혜가 나타날 것입니다. там явится благодать Евангелия. 갇혀 있는 곳이 열려질 И 것이고 то, что было закрыто, откроется. 아픈 곳이 회복될 것이고 Там, где было больное, будет восстанавливаться. 슬픔이 기쁨으로 변화될 И 것입니다. печаль изменится в радость. 우리가 만나는 사람마다 И каждый человек, кого мы не встретим на своем пути, 모든 문제가 해결될 것입니다. все проблемы этих людей будут решаться. 복음의 신발을 신으십시다. Будем обуваться в обувь благовестия. 침켄트 순복음 교회 주신 하나님의 사명의 복음의 신발을 신으십시다. Это обувь благовестия, это место, которое Бог дал Шимкенской церкви Шумбагым. 오늘 사역자로 임명되는 분들이 계십니다. Сегодня все, кто будут назначены служителями, 자신들의 모든 욕심들을 내려놓았습니다. они оставили всю свою жадность, 그리고 자신의 주권을 내려놓았습니다. оставили свои права.
하나님께 헌신하기로 작정하였습니다. Они решили посвятить себя Богу. 그리고 다시 복음의 신발을 신는 이 귀한 첫 출발 앞에 И необходимо заново теперь обуваться в обувь благовестия. 예수 이름으로 축복합니다. Я благословляю, чтобы они это сделали во имя Иисуса. 하나님께서 저들의 길을 평안하게 하실 것입니다. И Бог сделает их путь спокойным. 오늘 우리는 치열한 삶을 살고 있지만 Сегодня мы с вами находимся в состоянии ожесточенной брани. 여전히 어려운 환경 가운데 있지만 И по-прежнему нам тяжело в нашем окружении. 우리가 기억할 것은 Но что нужно помнить нам? 우리의 신발은 Наша обувь, 우리의 사명은 наша миссия, 우리의 마음의 중심은 центр нашего сердца 복음으로 준비된 자입니다. – это Евангелие. 이 복음이 우리를 인도할 것이고 Это Евангелие нас и поведет. 이 복음이 하나님의 영원한 영광의 모습으로 우리를 인도할 것입니다. Это Евангелие поведет нас в образ славы Божьей. 함께 이 일들을 감당해 나가야 합니다. Нужно вместе исполнять нам это дело. 그리고 이 귀한 사명을 위해서 우리는 힘써서 기도해야 하는 것입니다. И об этой миссии мы должны с вами горячо, сплотившись, молиться. 이제 말씀을 맺겠습니다. Я скажу в заключение проповеди. 80년이 지나고 Прошло 80 лет. 하나님의 영광이 임하는 때에 И во время, когда сошла слава Божья, 모세는 하나님을 만나서 Моисей встретился с Богом. 자신의 모든 주권을 하나님 앞에 И 올려드렸습니다. все свои права отдал в руки Господа. 하나님의 영광이 임하면 Если сойдет слава Божья, 우리의 모든 주권은 포기되어지고 тогда мы отказываемся от всех своих прав, 하나님의 영광만이 드러나게 되어 있습니다. чтобы явилась только одна слава Божья. 혹시 오늘 이 자리에 Если вдруг на этом месте 아직도 우리의 마음 가운데 있는 우리를 약하게 만드는 것들이 있다면 есть что-то до сих пор, что ослабевает наше сердце, 내가 주인 되었던 그런 마음이 있었다면 если все-таки есть побуждение быть мне хозяином, 오늘 신발을 벗듯이 тогда как сегодня мы снимаем обувь, 모든 것을 포기하고 я желаю, что могли мы от всего отказаться 주님의 영광 앞에 서기를 원합니다. и встать перед славой Господа. 그렇게 우리의 모든 신발을 벗고 Когда мы так снимаем обувь, 이제 우리는 다시 평안의 신발을 복음의 신발을 신어야 합니다. тогда нужно обуться заново обувь благовестия, в обувь